Vous pouvez me rendre malheureux 1000 fois. Je me consolerai 10 000 fois. A-E-I-O-U, les muses rissent sur ma tombe. Mauvais mot, vous serez oubliés dans les ténèbres 10 000 fois, ont-elles susurré au limbe du Pacifique. Le fond des toilettes, comme les eaux peu profondes, est bleu. 10 000 étoiles dans un ciel bien pauvre. Krahom, Krahak. Le petit homme a les jambes bien lestes sur les contreforts du volcan. 10 000 stories projetées lulantes à la face des cieux jaunes, pollués de publicité, harangués par les foules, soudainement analphabètes. Des propos de couleuvres plus noirs que l'écaille du dos d'un grand serpent damné, de Arès à Las Vegas. Cours, mon cœur monotone, à la recherche de feuilles vives. C'est aujourd'hui ou c'est demain que cessera. C'est aujourd'hui ou c'est hier qu'il fut torturé. Et pourtant, nos oreilles ne l'entendent pas. Si c'est moi, ce n'est pas l'autre, disait-il. Et je les haïssais. Et je crachais à leur visage. Vous, qui passez sur les voies, qui réclamez d'être humain, j'afficherai sur tous les murs des papiers rouges comme l'eau d'un fleuve quelque part. Et sur tous les murs resplendira ma colère envers le monde qui se vide par tous les bouts. Et pourtant, une mèche de cheveux poussa. Or, parmi les blés, une mèche d'un soir, devenue baobab au crépuscule. Et les dieux se penchèrent à son chevet. Ah, dites-vous bien que vous en êtes la cause! Leur hurla le bouffon, faisant tournoyer une courgette au-dessus de sa tête. Que ce jour tu m'intéresses! Et le fou se rua vers les vagues pour s'unir à elle. En naquit 10 beaux enfants qui repeuplèrent le monde de feu, d'acier, de sang. Et on rit. 10 000 fois plus tard, l'oiseau sortit du nid. Ses ailes devinrent des voiles, son dos les contreforts de l'Everest. 10 000 fois plus tard, je me levai, la gueule enfarinée, à la recherche de quelque chose. Qu'était-ce? Et toi, le sais-tu? Toi, qui passais sans me lire, parmi les rhododendrons. Ça redonne, mon brave ami, cheval, qui rit à gorge déployée. Sur la plus grande avenue du monde, papotent des Aztèques. Qu'en est-il du mauvais temps? Que reste-t-il de nos amours? Demain? « 10 000 fois au même moment. Aztèques, chevaux, et ne crachons pas ce mot, humain, montez sur mon char, de carnaval éphémère, de roulement à billets de sucre, de cataractes de postillons. Admirez la carrosserie faite de scarabées, les sièges faits de gentianes et de mousse orangée, mon gouvernail plaqué de pages de livres, et mon porte-voix tout de fausses émeraudes. Krahom, Krahak. Même s'il se brise, il ne s'arrêtera pas. De ses roues polygoniques, il courra sur le sentier. De feu, d'acier, de rire. Couleuvre parmi la verdure, à saluer les premières orchidées de l'année, à blanchir à l'orée d'un nouveau moment, comme un aurore timide. Oh, que ne frappes-tu pas l'humanité, point vengeur, œil au beurre noir, noir de suie et de fournaise. Héphaïstos ouvrant sa caverne aux aventuriers inconscients. Sur un fleuve voguait un bac à l'air fatigué. Fatigué d'avoir vécu, porté
tant de colporteurs pour franchir ce bras d'eau, vert de gris, au saule courbant l'échine pour en effleurer l'onde. 10 000 passages avait-il dû opérer, 10 000 fois de l'autre rive revenir. Et la fille de la fille de la fille de la poissonne connaissait son ventre rangé. Et le fils du fils du fils du poisson connaissait son ombre plate. Et un jour, il coula. Fin. Mais qui va donc mener mon char sur l'autre rive? Qui va mener le carnaval en Atlantide? Voici le bac qui refait surface, tout rébellonnant entre les morts, pour tous nous mener de l'autre côté du Pô, de l'Euphrate, du Yangtze, etc., etc. C'est une plaine d'Écosse, une steppe de Mongolie. Posez vos bottes, foulez de la plante des pieds la fraîcheur des végétaux. Une coccinelle volera à votre nez. Elle y déposera un baiser amoureux. N'oubliez pas de lui dire merci. Et comme c'est la première de l'année, de faire un vœu pour elle. Pour elle. Pour les pissenlits. Pour le jaune du ciel et le bleu du sol. Pour un oiseau de passage. Pour l'ouragan qui n'effleure la côte. Pour un cri de planète. Pour l'eau dans les sillons de l'écorce. Sur les rapides du lavabo, les acariens s'accrochent à leur pirogue. Hardi, moussaillon, souquet ferme. Et les voilà qui plongent dans les ténèbres des égouts. L'eau se reflète dans les canalisations qui se reflètent dans l'eau. Le monde résonne de bruits sourds. Au-dessus de leur tête marchent les Aztèques sur la plus grande des avenues. L'eau commence à bouillir. Et voilà, précipités dans la demeure d'Héphaïstos. Le cheval marchait au pas sur le sentier de forêt. Les roches répétaient l'écho de ses sabots. Kpik, kpok, galabok. J'aurais qu'à le fragner, mais le frôle m'en a bien dérouté. J'allais un cheval, je le solisme, et que me répond-on? Jamais aurait-on dû malvenir à notre oise. J'ose taire, je pleure, gémis. Le cheval tire la carriole d'un prochain carnaval sur les pentes du Vésuve, maintenant éteint, raboté, dont il ne reste qu'une forêt vierge peuplée de macaques et autres singes orangés, comme la mousse des sièges de la calèche du premier des Aztèques qui foule au bas du marchepied la plus mirobolantissime avenue du monde. Saluez-le, car c'est le premier. Jetez-lui des confettis, car c'est le premier. Chantez ses louanges, ne tarissez pas d'éloges, car, quoi qu'on en dise, c'est le premier. Il posa son soulier sur les pavés, qui se changèrent en or
par respect. Il frappa le sol de sa canne, et l'écho s'émua en mélodie pour l'honorer. Il respira du nez, et l'air prit l'odeur du pain chaud pour lui plaire. Et le premier des Aztèques se défit alors de ses habits. Il se retrouva, nu comme un ver, sur la plus grande avenue du monde, son petit zizi grelottant. Et son rôle ainsi terminé, il prit le chemin de la montagne pour y construire sa cabane de rêve. Et caresser les fleurs. Alors, les éléments se sentirent bien bêtes. D'ailleurs, même le plus petit des cafards en riait à gorge déployée. Les éléments voulurent se venger. Ils le foudroyèrent, le noyèrent, l'enterrèrent. Mais on ne vient pas à bout d'un petit cafard comme ça. Le plus petit des cafards riait, riait à n'en plus pouvoir. Tant et si bien qu'il tomba dans les eaux bouillonnantes et qu'il s'échoua dans la demeure d'Héphaïstos. Héphaïstos était en train de faire le point sur les cargaisons de terres rares qu'il avait reçues quand arrivèrent chez lui les aventuriers, l'embarcation des Acariens et le plus petit des cafards qui riait encore. Il s'exclama alors, avec un fort accent méditerranéen: « Choupette, viens me voir, les zigotos comme des boulets !» Aphrodite, flottant au-dessus du sol, enveloppée de tissus volants, cachant bien trop peu pour ne pas émoustiller l'entièreté de l'assemblée, s'approcha des visiteurs et tint à peu près ce langage. Quand au-delà des fleuves, des égouts, des rigoles, viennent les hommes et les bêtes, c'est que par le monde résonne le bruit des bottes. Au cœur des fournaises, sous les monts les plus obscurs, vous ne trouverez pas de réponse, mais un abri, pour au moins un instant. Par contre, arrêtez de me mater les seins. Oui, pardon, répondirent en chœur les nouvellement hôtes. On dressa une table de grand banquet. On fit ripaille pendant plusieurs lunes. Le fumet du festin monta si haut qu'il se faufila par les cheminées peintes du Vésuve d'alors et remonta jusqu'aux narines d'un fou plaqué or qui chantait à son faire transcender les cordes vocales des hymnes de nations éteintes. Mais quel est ce délicieux arôme que j'hume là? De quelle contrée provient-il? Le vent dissipa l'odeur. Cependant, le fou n'en perdit pas le souvenir. Il vendit sa peau d'or au plus offrant et il acheta un bateau. Un petit bac à l'air fatigué, mais réputé insubmersible. Il y accrocha un voile de feuillage. Un attelage de cygnes. Et il prit la mer, devenant un petit point qui bascula finalement, au-delà de la ligne de rencontre du ciel et de l'eau, dans l'autre monde.
explorateur, médusé, flamboyant, Couvert d'algues tressées qu'un oiseau a posées sur ta tête. c'est le fin qui glisse dans les plis de la peau, de la tenace pensée, d'un ailleurs impossible, au cœur de ce petit lot de planches qu'on appelle terre ou vaisseau, porté par quelques ondées. Cosmétique en infrarouge. Laborieuse plongée dans laborantin émerveillé devant le lever de lune depuis Mars ou Uranus, quand leur nom avait encore un visage suppurant de couleurs, s'effaçant dans l'air de quelques souterrains. Foulés par les nouveaux Aztèques et les nouveaux Romains, dont les pieds ne sont plus cuir, mais caoutchouc, mais lanterne sourde, mais lampe à pétrole, mais phare, LED, éclair de quelques milliers de watts, qui consument une forêt, puis quelques atomes, sans être un phare pour le vieil homme sur le bac, qui renaîtra de la vase, et de la tourbe, et des mangroves mortes, malgré la morsure de l'espadon, malgré la langue du gavial, porté par un flot de baleines blanches, jusque l'autre monde de l'horizon, situé à la ligne médiane de ses yeux, à l'antipode de ses narines, où flux et reflux un souffle chaud, de plus en plus chaud, comme le soufflet d'une forge, comme le foyer d'un fortin, comme des mains qui se frottent sur une plage inconnue. Les orteils d'une femme dans le sable, qui, regarde, s'échouer une caravelle. Les seins sont-ils bruns? L'œil est-il aussi vert que les pins Douglas? Car, pourtant, dans le lagon, la coque est transpercée par un homme rajeunissant sur une barque pourrissante. Alors que voile, cordage, mât s'effondrent devant le regard ahuri de ceux qui espéraient richesse pour que se prennent dans les bras la première rencontre d'un humain et d'un humain dans ce sable ivoire, pour s'aimer une première fois dans ce sable ivoire et y laisser une traînée d'eau, d'océan, de quelques gouttes. Univers de microbactéries révolutionne dans l'œil du poisson béat des étoiles de corail et de granit. Se courent après les enfants de la montagne des neiges, au son mêlé des flûtes de bois, d'ivoire de roc, de cire, de chants de coccinelle, racontant tous les vœux du monde à l'oreille d'une femme et d'un homme, tissant à quatre mains le plus mirobolantissime tapis du monde, qui pourrait le ciel couvrir et l'univers enclore, et les étoiles bercées de la douce mélopée d'un amour consommé dont il ne reste plus que le trognon, aussi dur qu'un roc,
qu'un totem, que la vague scélérate qui renversa le char de Zeus. et Poséidon, s'en allant à la rêverie, sous la tonnelle, et sous les lucioles de la dame au volant. Sur la plage lointaine d'un autre continent, le fou mourut. Se pressèrent à son lit de mort tout ce que le monde faisait alors de Dieu. De la lointaine Grèce au lointain Tatar, les statues se mirent en marche, encore dégoulinantes de peintures colorées. Dans leur sillage d'arc-en-ciel, les enfants venaient se baigner, les merles chantaient, les papillons dansaient. Pourtant, il fallut que la nuit se fît, et les hommes furent contraints de voir toutes les étoiles et toutes les galaxies. Ils durent voir l'immensité du cosmos. Ils en devinrent fous pour de bon. Alors le fou, le vrai fou, put se relever. Au bras d'Aphrodite, qui avait enfin plaqué Héphaïstos, il s'éleva hors de son cercueil, avec machine à fumer et confettis miroitant. Il se saisit de son saxophone, et il redémarra le carnaval. Le carnaval de mousse glougloutante, de gentianes et coquelicots, de bonbons acidulés, de fusées vers les cieux, de papier déchiré, de processions de rats, de pluie d'élytres, de flammes bleues et vertes, de syncopes à la cymbale, de vers débordant de nectar, d'applaudissements d'ours, de faussaires extatiques, de rivières de petits pains chauds, de lames, de rasoirs,
érodé, de fils de laine rouge, de fils de coton sans fin, De sycomore pleurnichard. de roues de carrosse en quinconce, de pluie, de grenouilles émues aux larmes, De salamandres cracheuses de feu. de rayures de tigre blanc, de sabres plantés dans une poutre, de chaises faisant la course, de carrosseries rayées, De lames de fond tiédas. de courants marins frisquets, De pensées sordides. de regards lubriques, de souffle amoureux, de rire à découper à la hache, de salopettes tachées de plâtre, de course avec la montre, de têtes d'ahurie, De pavés repeints. de soleil dans une bougie, D'Aphrodite, le fou, Héphaïstos, Zeus et Poséidon, le premier des Aztèques, les aventuriers, le plus petit des cafards, la femme sur la plage et l'incroyable coccinelle venant faire leur révérence.